Siyabona, from now on ngizohlala ngiglowa nje. Kodwa whoever owasihlanganisayo, mina ngiyabonga because I don't think I can live without ithemba lami. Themba lakho. So yiyo lento oyenzayo vele? Ini futhi? Chaza ama-girls. Ama relax, yabona lokhu ani lekho ngokuncane kwangikhona ma. Akapheli nale viki oreso yachitha. Oqala lowo mshoya akusiwo ho umkhazini wami. Zangikhumbula. Why singahle sihambe siyo-check indawo since usuku lakho vele sharp? Silenze lube extra sharp. Yabo? Hayi, mzwana. Just daydreamer. Ah! Themba. Abantu bangaphi kanti? La bethu ababe. Ubani kanti? Umshoza kumbe. Umngane wami mfana. Zinhle kuba uthanda ba. Hayi, angeke phela kube ngodwa umshoza. Every day ama face and guys. Ngisho kuyiwa. I mean, Kanti kube kuthayeza ukugida. Namba sebeshe bagida. Ola ola ola. Mfana mzulu. La uyakwazi, uyakwazi. So guys, this is my friend. Bizo lakhe kuthiwa Sibongile. Okay, siyakwamukela Sbo. So guys, asiqani recipe. Lapha sasithi Hey bana. So asambeni. 5 6 7. So, ujambi. Bese ngicela ngifila yini? Wasambeni 5 6 7 8. Bakhuluma ngendlela ezihlukeneyo mdali, bathi uzobuya, abanye bathi awubuyi. Esiya. Ungakhulumi nami. Indawo kunje kani? Zimbhekile izitsha, zimbhekile impela baba, sifuna ukungiwisa. Zizohlala zikhona emhlabeni, kumele ngiqine emthandazweni nami baba. Bazokhuluma indlela ezihlukeneyo, mina ngifuna ukuqinisa iphupho lami, iphupho lami. Plus guys, sendidiniwe yo. Lali izinto zinto ezingane zinzima nzima. Khuleka, you get used to it. Hi guys, asiriyeseni, singafika ezindlini. Iriyesali yafunaka. Vele guys, what's this all about? Zinhle, awubatshelanga. Sengiyakhohlwa mina phela. Okay. So guys, into le isimple. Okwethi ukugida i-small routine nje encane, then we post it on YouTube, then umnikazi wepage ebhadala. Kuphela. Kuphela. Oh wow, and plus guy, we need the money. It's December, boy. Lapho uqinisile. So guys, before sihamba sifuna three more members. Ani? Three. Three. I think mina ngiyakwazi ukuphathela why. Ya, nami ngizabona maybe one. Okay, so lami ngizabuya le one. So asambeni guys before siba late. Basi ngapha kanje. Wenzani ngadade wenza. Mzala wami. Yeah. Kunjani mzala wami? Sengixolela. Ngicela ungakhulumi kakhulu. Okay, sorry. Ngicela ngizempilo. Ngiyacela kunemali phakathi. Think mula. Mula. Imali. Ngoba senza nje. Ngikwenzakalani? Ngifuna ukuyizogida. So wena uyabuya uhambe lami ufike ezithaleni lakho ugide nathi. Gida nje izwi. Wena uyabuya ngenyawo zakho la unguwe ethaleni lakho gide lathi ugide lathi ugide lathi next thing uyathola imali yakho. Imali yami ngiyithola nini? Wena ufuna nini? Hayi, ngifuna phela zizwi ukugida zwi. Inyawo zakho nguwe kuphela talent lakho qedile. Imali. Wasiyahamba. Hayi kodwa hayi thando ngitsho. Uthi wenze audio lapho uthi uqeda ngithi ngiqede ngikupheke. Coca ngantshintshe ke ngoba hayi. Hayi. Themba, ingxaki endala. For bringing me here. Ngiqondisa si. I thought uyathanda ukugida. Uthando ufuna la. Uye lo cousin wakhe. Cousin wakhe? Lwa. Lo cousin. Oh, so that's his cousin. Asa. Sawubona si. Ngikho right. Cousin. Okay. That's mind my own business. Hamba naye phakathi kwakho siyamthanda. Abayenzi. Uthando thina la. Hayi kungimfundise kodwa mntase sure. Mangithi ngiyacabanga idrama ibisenza ngusibongile izolo. Ngitshelani? Idrama ekulo mntwana. Guys, like what the fuck? It wasn't serious. Yo. Sambona namuhla. Hamba. Hello guys. Uqala ndeke. Sokutheni ukuthi Sidinga into le la. Sisi, awusibona ukuthi nguyinto la. Ah, lani kazi qala i-beef lapha. Beef, yeah. Hi guys, finish the business later. Singaqala business. So everyone in position. Nayimangala. Ama girls this side. Hello, come on. Girls this side. Ukubona. Ehlali phansi nje. 5, 6, 7, go. Guys. Ayisikho khona lokho. Ayisikho. Ngoba nje vibe, fakani energy, guys. Energy. Why ingena energy so? Hayi, presence abanye abantu. Alright guys, let's take it from the bottom. Qala kahle. 5, 6, 7, 8. La ethanda umsebenzi ukuthandana namankazana acakile la. Hayi. Ezinto ezingazazi. Lakho lokho. Kodwa sure ingane kacakana. Akacakana. Sibonile. Sokhuluma la. Oh, okay, baby. It's How are you? Kuyini Themba? Uyabuya from nowhere nje usukuza idrama. Idrama. Mina wena angisathandani la. Nani? Senjani nani? Nani? Bese mina ngicela uyeke nje. Ngicela ungangisizi. Okay. Themba sesisana. Unganya mfana ngimla. Yebo. Kanti lawe sibani usenzani? Sibongile lo. Mina lawa sithi shwi. Lapha ngala ngiladiri la. Sebuya kusasa. Sokuhamba la ngikaresi. Cabanga ukucabanga mntwana. Hey guys, seningishiya. Khona kuya la. Sihamba ukuthi Hayi angokuhamba ngicela nami. Khona kuthini? Hey hayi it's okay. Ngakulinda. Hayi it's fine. Kodwa izithando wena njalo. Ngikutshela kabi wena wazi ukuthi nje ukuthi ngikutshela kabi. Ngayela umuntu engibiza amagama. Usabala lokho. Yazi ukuthi wena ufuna ukwenza into encane nje ibe into enkulu. Kawukhuluma. Yazi ukuthi wena la yazi sometimes uyafuna ukwenza idrama into encane ibe into enkulu nje. Inkazana lo nje usibongile. Khuluma ngilalela usibongile wenzeni? Usibongile woyi-ex yami kuphela nje. Angisathandani naye. But mina ngifuna ukwenza izinto ziphume kuba nkulu nje into ezincane nje. So ufuna ngixolele? Ya lokho sekusiyangazi. Okay fine ngiyaxolela. Ngiyaxolela Thando. Ungathola ukuthi uthanda umuntu. Thando. Inhliziyo yakhe ivele iphume kuwe. Ayisafuni nokuzwa ngawe. Awe thando lwami nguwe. Ungathola ukuthi uthanda umuntu. Inhliziyo yakhe ivele iphume kuwe. Ayisafuni nokuzwa ngawe. Awe thando lwami nguwe. Uwe mama. Uwe mama. Uwe mama. Uwe mama. Uwe mama. Hey wena, Isikhali. ngiyezwa lapha ngathi uhluphile la kusani ngawo. Akungela ngihluphaka indaba. Manje sikukhuluma akusikho. Hayi ngiyaxolisa. Ngiyamalala. Awemdale, cela ube nami. Yes, I've done wrong, and I know that. Sometimes I don't realize my mistakes though, and my life is a stake though. You're the only one that I really need. It's not a matter of preference, oh Lord, won't you hear my prayers? I lost all hope, you're my only hope. Hopeless, awful, it feels like it's a dream. It's the feeling that I get and it's real though. I get it when I'm all alone at nightfall. I feel like I'm up at night. When I need sleep, mommy saying.